Mis teeb filmi õudsaks? Õudusfilm, see on filmi kunsti žanritest kõige haprem ja kaduvam. See peab pidevalt ennast uuesti leiutama, et säilitada kontakt oma vaatajaga. Selles mõttes on õudusfilm natuke nagu neitsi, keda saab nautida ainult ühe korra. Nalja üle võime naerda mitu korda, aga sama asja üle kaks korda ehmatada, see ei ole inimloomusele omane. Lisaks sellele vananev õudusfilm kõige kiiremini. Veel hullem ta transformeerub aastatega komöödiaks, iseenda paroodiaks. Aga see kõik on ka põhjuseks, miks õudusfilm on oma väljendusvahendite otsinguil kõige arenemisvõimelisem žanr. Õudusloome kuvand on maha käinud 100 aasta jooksul pika tee, alates filmidest, mis üritasid kõike näidata, kuni filmide nimisse ei näita, suurt mitte midagi jättes hirmu tekkeme jalateadvuse hooleks. Rohkem kui eri effektidele pööratakse tänases õudusfilmis tähelepanu atmosfääri loomisele läbi kaameranurkade, valgustuse ja muusikalise tausta. Klassikaline atmosfääri loomine on väga töömahukas ja kallis protsess, seega kui üritada väga lühidalt vastata, mis suudab filmist teha õudse, ütleksin ühe sõnaga – raha.